Давай, вообще, похуй. Mees sööb suppi. Pohmakas sööki, jah? Ei ole pohmakas sööki, kui hommikas sööki. On hea kuri kartuli kotlet, või? Oja. Mingi paremat pole saanud. Aga paremat pole saanud, kui Jõgeva kotletid. Hind oli ka normaalne, või? Jaa, hind oli selline, et naera pooleks. Kühele kala sisse. On hea, või? Kuidas see söögi hinna ja kvaliteedi suhtega rahul olete? Tunnen, kuidas B-vitamiin läheb mu kehas. Jõgi sinu silme eest hooga, üle elu, üle kõige, mida hoomad, tal tee on ees. Kuula, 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 kuidas voolab, jõgi läbi elu sama hooga, kas jooksed kõnnid istud, magad roomad. Tähendab, võib-olla kõige siis. Two beds and a TV and best view to the Polish city. Kiire makeover. Tõmme see meegid peale. Linna chillima. James Keery, mis on nimelt. Hoog on sees. Rakkus käed on tõusva päikse kiirgab kera taamal. Aastaid ehitanud olen randa. Liib. Kommenteeri. Toit. Ei ole. Vatera haaval, aastaid jäänud, seda finishit ma veel ei näegi. Raske maha müüa mõtet neile, kes seda keelt ei räägi. Aga keda läbi Läti Hendriku ma ikka toitsin, nähes kuidas eestlastele meeldib süüa pikka poissi sõltumata soos ja nimest. Teadsin ette, et sa kireda nagu öeldakse, kui sa hunte kardad, ära metsa mine. Kuula, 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 kuidas hoolab. Jõgi sinu silme eest ta hooga, üle elu, üle kõige, mida hoomad, tal tee on ees. Kuula, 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 kuidas voolab, jõgi läbi elu sama hooga, kas jooksed kõnnid istud, magad roomad, tal hoog on sees. Ma tõesti arvasin, et pangakontol nullid loevad suur maja mere ääres. Kiired autod, hundi, koerad öö läbi ametis, sest raha ei maga. Ases fundamentis on mõratsu maja, baba jaga. Kas muinasjutus saab elu otse kui võlu väel? Kas keegi nähtamatut raskust üldse mu õlul näeb? Kas keegi sulatab jää? Kas keegi ulatab käe? Kui istud üksi kukkurpihus nagu turakas käes, ma küsin aah. Kuula, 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 kuidas voolab, jõgi sinu silme eest ta hooga, üle elu, üle kõige, mida hoomad, tal tee on ees. Kuula, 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 kuidas voolab, jõgi läbi elu sama hooga, kas jooksed kõnnid istud, magad roomad, tal hoog on sees. No, kui läheme? Karaoke baari loodetavasti. Meie lähme karaoke baari ja me teeme siukse Wolvesi laulutiimi, et te ise ka ei usu nagu Wolvesi tiim mängib jalgpalli. Jaa, peaks Wolvesi me... Jõgi sinu silme eest ta hooga, üle elu, üle kõige, mida hoomad, tal tee on ees. Kuula, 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 kuidas voolab, jõgi läbi elu sama hooga. Kas jooksed kõnnid istud, magad roomad, hoog on sees. Rodinu jedna samice, tak ostatním dost...
fucking whip your Porsche. I've been in a valley, you ain't been up off that porch. Now can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Oh, tubli pane. Number 2, Kaspar Kull. Number 7, Marko Kabe. Kuidas üritus kommenteerid? Väga hea. Kindel? Nõgu? Kommentaarid? Nõgu on ilus. Ei ole enam selles olukorras, ma võiks öelda mida, aga ma ütlen, et paremat olukorda tekita siin Tšehhis, tuletavad reisil on ju. Sa mängid jalgpalli poistega, sul on kõik sõbrad siin kaasas, sa saad süüa, saad väikse kurgu märjukese, sa saad veel süüa, sul on hea tuju. Poisid saad sulle Eesti mussi. Mis see saab paremat olla? Ma ütlen, et need kõik, kes meiga siia praegu olnud, et teie viga. Ja edaspidi, kui meil on reisid, mis kui on, kindlasti on, tule kaasa, näete elu. Ja seniks paneme poistega väikse ühtlemise maha siin, enne Rihti Magadim. Näeme järgmine reis. Ära ulu! Mulle meeldib! Või kõrge mulle hüpata!
pruunid teiseks juuniks. Valged lööd, need on need valged lööd, need on need valged lööd.